Dukkhakacchakāhetu dukkhappaṭicchapāro. Paccayānulomavipākapāro hetupaccayo. Hetudhammapaṭicca hetudhammūpajāti hetupaccayā. Alobhapaṭicca adoso amoho, adosapaṭicca alobho amoho, amohapaṭicca alobho adoso, lobhapaṭicca moho, mohapaṭicca lobho, dosapaṭicca moho, mohapaṭicca doso, paṭisandhikkhaṇe puna hetudhammapaṭicca nahetudhammūpajāti hetupaccayā. Hetudhammapaṭicca sampayuttakakhandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe puna hetudhammapaṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Alobhapaṭicca adoso amoho, sampayuttakassa khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ cakkhā. Lobhapaṭicca moho, sampayuttakassa khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna, paṭisandhikkhaṇe puna nahetudhammapaṭicca nahetudhammūpajāti hetupaccayā. Nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhā paṭicca dve khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe puna khandhi paṭicca patto, patto paṭicca khandhā, ekaṃ mahābhūtaṃ puna. Nahetudhammapaṭicca hetudhammūpajāti hetupaccayā. Nahetukkhandhe paṭicca hetupaṭisandhikkhaṇe puna patto paṭicca hetu. Nahetudhammapaṭicca hetu ca nahetu ca dhammūpajjanti hetupaccayā. Nahetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā hetu ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhe paṭicca dve khandhā hetu ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe puna paṭisandhikkhaṇe patto paṭicca hetu, sampayuttakassa khandhā hetuṃ ca nahetuṃ ca dhammaṃ paṭicca hetudhammūpajāti hetupaccayā. Alobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca adoso amoho cakkhā. Lobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho, dosañca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho puna, paṭisandhikkhaṇe puna alobhañca pattoñca paṭicca adoso amoho puna hetuñca nahetuñca dhammaṃ paṭicca nahetudhammūpajāti hetupaccayā. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca hetuñca paṭicca tayo khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhā ca hetuñca paṭicca dve khandhacittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭisandhikkhaṇe puna paṭisandhikkhaṇe pattoñca hetuñca paṭicca sampayuttakakhandhā hetuñca nahetuñca dhammaṃ paṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca alobhañca paṭicca tayo khandhā adoso amoho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhe ca alobhañca paṭicca dve khandhā adoso amoho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ cakkhā. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca lobhañca paṭicca tayo khandhā moho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhe puna, paṭisandhikkhaṇe puna pattoñca alobhañca paṭicca adoso amoho sampayuttakassa khandhā ārammaṇapaccayāti. Hetudhammapaṭicca hetudhammūpajāti ārammaṇapaccayā. Rūpaṃ chaḍḍetvā arūpe yeva nappabbayaṃ adhipatipaccayā paṭisandhināti paripuṇṇaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca puna mahābhūte paṭicca Cittasamuṭṭhānarūpaṃ uppannarūpaṃ. Imānaṃ anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā sabbe mahābhūtā yāva asaññasattā aññamaññapaccayanicayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā āsevanapaccayā duhetupi paṭisandhinati kammapaccayā vipākapaccayā saṅkhittā-abhikkhattapaccayā paccayānulomā saṅkhāvaro hetuyā nava ārammaṇe nava sampattā nava abhigate nava evaṃ gatatappā anulomā paccayā paccanīyā vipākavaro na hetupaccayo na hetuṃ nāmapatti ca na hetō nāmūpajjati na hetupaccayā ahetukā na hetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ puna dve khandhe puna ahetukā paṭisandhikkhaṇe puna khandhe paṭiccapatto patto paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ puna bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ puna na hetuṃ dhammapatti ca hetu dhammūpajjati na hetupaccayā vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho na ārammaṇapaccayāti hetuṃ dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na ārammaṇapaccayā hetuṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna na hetuṃ dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na ārammaṇapaccayā na hetu khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna sabbe mahābhūtā puna hetuñca na hetuñca dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na ārammaṇapaccayā hetuñca na hetuñca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna na adhipatipaccayā paripuṇṇā na anantaripaccayā na samanantaripaccayā na aññamaññapaccayā na upanissayapaccayā na purejātapaccayo hetuṃ dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na purejātapaccayā arūpe alobhaṃ paṭicca adoso amoho ca kaṃ lobhaṃ paṭicca moho mohaṃ paṭicca lobho paṭisandhikkhaṇe puna hetuṃ dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na purejātapaccayā arūpe hetuṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhā hetuṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna hetuṃ dhammapatti ca hetu ca na hetu ca dhammo uppajjati na purejātapaccayā arūpe alobhaṃ paṭicca adoso amoho sampayuttakā ca khandhā ca kaṃ lobhaṃ paṭicca moho sampayuttakā ca khandhā ca kaṃ paṭisandhikkhaṇe puna na hetuṃ dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na purejātapaccayā arūpe na hetu ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā puna na hetu khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna ekaṃ mahābhūtaṃ puna na hetuṃ dhammapatti ca hetu dhammūpajjati na purejātapaccayā arūpe na hetu khandhe paṭicca hetu paṭisandhikkhaṇe puna na hetuṃ dhammapatti ca hetu ca na hetu ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā arūpe na hetuṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā hetu ca puna dve khandhe puna paṭisandhikkhaṇe puna hetuñca na hetuñca dhammapatti ca hetu dhammūpajjati na purejātapaccayā arūpe alobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca adoso amoho ca kaṃ arūpe lobhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca moho ca kaṃ paṭisandhikkhaṇe puna hetuñca na hetuñca dhammapatti ca na hetu dhammūpajjati na purejātapaccayā arūpe na hetuṃ ekaṃ khandhañca hetuñca paṭicca tayo khandhā puna dve khandhe puna na hetu khandhe ca hetuñca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ na hetuñca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe puna. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭissahetu ca nahetuñca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Arūpe nahetuṃ ekaṃ khandhañca arūpañca paṭicca tayo khandhā adoso amoho ca puna dve khandhe puna cakkhā. Nahetuṃ ekaṃ khandhañca rūpañca paṭicca tayo khandhā moho ca cakkhaṃ paṭisandhikkhaṇe puna na passassa ca paccayāti. Hetuṃ dhammapaṭissahetu dhammuppajjati na passassa ca paccayā na āsemanapaccayā na kammapaccayāti. Hetuṃ dhammapaṭissa nahetu dhammuppajjati na kammapaccayā. Hetuṃ paṭissasampayuttakacetanaṃ nahetuṃ dhammapaṭissa nahetu dhammuppajjati na kammapaccayā. Nahetu khandhe paṭissasampayuttakacetanaṃ bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ puna. Hetuñca nahetuñca dhammapaṭissa nahetu dhammuppajjati na kammapaccayā. Hetuñca sampayuttake ca khandhe paṭissasampayuttakacetanaṃ hetuṃ dhammapaṭissahetu dhammuppajjati na vipākapaccayā na āhārapaccayāti. Nahetuṃ dhammapaṭissa nahetu dhammuppajjati na āhārapaccayā. Bahiddhā utusamuṭṭhānaṃ āsayasatthānaṃ puna na indriyapaccayā. Bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ puna āsayasatthānaṃ mahābhūte paṭicca rūpaṃ jīvitindriyaṃ na jhānapaccayā pañcaviññāṇaṃ puna. Bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsayasatthānaṃ puna na maggapaccayā. Ahetukaṃ nahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca puna. Bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ āsayasatthānaṃ puna na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā na purejātasadisā rūpappaññāhayeva ato natthi paccayanto vigatapaccayā paccayāpaccanīyasaṅkappaṃ dosuddhaṃ. Nahetuyā dve nārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava na āsemane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte nava nūnatiyā tīṇi duvigate tīṇi. Evaṃ karitvā paccanīyapaccayānulomā paccanīyā hetu dukkhaṃ. Hetupaccayā nārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava na anantare tīṇi puna na upanissaye tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava na āsemane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na sampayutte tīṇi na vippayutte nava nūnatiyā tīṇi duvigate tīṇi. Anulomā paccanīyapaccayā paccanīyānulomā na hetu dukkhaṃ. Nahetupaccayā ārammaṇe dve anantare dve puna kamme dve vipāke ekaṃ āhāre dve indriye dve jhāne dve magge ekaṃ sampayutte dve puna vigate dve paccanīyānulomā. Sahajātapaccayā nissayasaṃsatā sampayuttakaro. Sahajātaparopi paccayaparopi nissayaparopi paṭiccaparasatissāyeva pañhā mahābhūtesu niṭṭhitesu vatthupaccayāti kātabbaṃ. Pañcāyatanāni anulomepi paccanīyepi yathā labhanti tathā kātabbaṃ. Saṃsataparopi sampayuttaparopi paripuṇṇo rūpaṃ natthi arūpameva. Pañhāparo paccayānulomā vibhāgaparo hetupaccayo. Hetunāmo hetu ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Alobho adosa amoho ca hetupaccayena paccayo cakkhā. Lobho moho ca hetupaccayena paccayo. Doso moho ca hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe puna. Hetunāmo nahetu ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetusampayuttakānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe puna. Hetunāmo hetu ca ca nahetu ca ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Alobho adosa ca amoho ca sampayuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo cakkhā. Lobho moho ca puna paṭisandhikkhaṇe puna. Ārammaṇapaccayo. Hetunāmo hetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetu ārambha hetu upasanti. Hetunāmo nahetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetu ārambha nahetu khandhā upasanti. Hetunāmo hetu ca ca nahetu ca ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetu ārambha hetu ca sampayuttakā ca khandhā upasanti. Nahetunāmo nahetu ca hetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṇhā dhātu aciraṃ puna uppajjatā kammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Pubbe sujīrṇāni paccavekkhanti. Ñāṇaruṭṭhahetvā puna ariyamaggaruṭṭhahetvā maggaṃ paccavekkhanti phalaṃ puna. Nibbānaṃ puna nibbānagotrabhū ca buddhānañca maggassa phalassa appaccānāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyā nahetu pahīne kilese paccavekkhanti. Vikkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti cakkhuṃ puna pāṭuṃ nahetukaṃ aniccato puna domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati. Divāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Cetopariyañāṇena nahetu cittasamāgañca cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa puna ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa puna. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa puna phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa puna. Nahetu khandhā iti paṭiññāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaggañāṇassa anāgatasaññānāsaññā appaccānāya ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu dhammo hetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṇhā dhātu appattaṃ paṭhamāgamanaṃ yeva appaccānāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa puna phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassāti idaṃ idamāti. Nahetu dhammo hetu ca ca nahetu ca ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṇhā dhātu aciraṃ puna uppajjatā kammaṃ katvā taṃ paccavekkhanti. Taṃ ārambha hetu ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Tathā tathā ṭhitena imaṃ kātabbaṃ dutiyāgamanasadisā. Hetu ca nahetu ca dhammā hetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuñca sampayuttake ca khandhe ārambhahetu uppajjati. Hetu ca nahetu ca dhammā nahetu ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuñca sampayuttake ca khandhe ārambhanahetu khandhā uppajjanti. Hetu ca nahetu ca dhammā hetu ca nahetu ca ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuñca sampayuttake ca khandhe ārambhahetu ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. adhipatipaccayo. Hetudhammo hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati ca ajjhattā adhipati. Aññamaññādhipati hetuṃ garuṃ katvā hetupajjhati. Sahajātādhipati hetu adhipatisampayuttakāna hetūna adhipatipaccayena paccayo. Hetudhammo ca hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātā adhipati. Aññamaññādhipati hetuṃ garuṃ katvāna hetukhandhupajjhati. Sahajātādhipati hetu adhipatisampayuttakāna khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Hetudhammo hetu ca hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātā adhipati. Ārammaṇādhipati hetuṃ garuṃ katvā hetu ca sampayuttaka ca khandhupajjhati. Sahajātādhipati hetu adhipatisampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Na hetudhammo na hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā vitaritapaññappa na hetukhandhā. Sahajātādhipati na hetu adhipatisampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Na hetudhammo na hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātā adhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā saṅkhittaṃ ñappavattu na hetu ca khandhataṃ tappakatabbaṃ. Sahajātādhipati na hetu adhipatisampayuttakānaṃ hetūnaṃ adhipatipaccayena paccayo. Na hetudhammo hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātā adhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā senābona upasathakamaṃ katvā taṃ garuṃ katvā upasampikkhati. Taṃ garuṃ katvā na hetukhandhā ca hetū ca uppajjanti pubbe suciṇṇāni. Ñappavattu na hetukhandhā ca tappakatabbaṃ. Sahajātādhipati na hetu adhipatisampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetūnañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Hetu ca na hetu ca dhammā hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati hetuñca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā hetupajjhati. Hetu ca na hetu ca dhammā na hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati hetuñca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā na hetukhandhupajjhati. Hetu ca na hetu ca dhammā hetu ca na hetu ca dhammā ca adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati hetuñca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā hetu ca sampayuttaka ca khandhā uppajjati. Anantarapaccayo. Hetudhammo hetu ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā hetū pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetudhammo na hetu ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā hetū pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Hetudhammo hetu ca na hetu ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā hetū pacchimānaṃ pacchimānaṃ hetūnaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Na hetudhammo na hetu ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā na hetukhandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ na hetūnaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa saṅkhittaṃ dibbasaññā nāsaññāyatanaphalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Na hetudhammo hetu ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Puna na hetudhammo hetu ca na hetu ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Na hetumūlakā tīṇi pi ekasadisaṃ. Hetū ca anahetū ca kammahetū ca akammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimahetū ca sampayuttakā ca akantapacchimānapacchimāna hetūna anantarapaccayena paccayo. Hetū ca anahetū ca dhammānahetū ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimahetū ca sampayuttakā ca akantapacchimānapacchimāna hetūna akantāna anantarapaccayena paccayo. Hetū ca anahetū ca dhammahetū ca anahetū ca dhammā ca anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimahetū ca sampayuttakā ca akantapacchimānapacchimāna hetūna sampayuttakāna ca akantāna anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayāti. Hetudhammo hetū ca dhammā ca samanantarapaccayena paccayo. Anantarasaññissaṃsa ajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayena paccayo. Ime dvepi paṭiccasaṭisaññissayapaccayā paccayaparanissayapaccayā saddisupanissayapaccayā. Hetudhammo hetū ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Puna pakatūpanissayo hetuhetūna upanissayapaccayena paccayo. Hetudhammo hetū ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Puna pakatūpanissayo hetūna hetūna akantāna upanissayapaccayena paccayo. Hetudhammo hetū ca anahetū ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Puna pakatūpanissayo hetuhetūna sampayuttakāna ca akantāna upanissayapaccayena paccayo. Na hetudhammo hetū ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Puna pakatūpanissayo chattaṃ upanissayaṭṭhānaṃ diṭṭhiṃ puna samāpattiṃ pāṭeti puna diṭṭhiṃ gaṇhāti sīlaṃ puna senāsanaṃ upanissayaṭṭhānaṃ tīti puna saṅghaṃ viddhānti satta puna senāsanasatthāya puna phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Na hetudhammo hetū ca anahetū ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Puna pakatūpanissayo dutiyūpanissayasadisā. Hetū ca anahetū ca dhammahetū ca dhammā ca upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Puna pakatūpanissayo hetū